from a láthair. Táid déanamh cúpla ráir just ráir na simplí níl rud mór le dhéanamh aniu, so yeah, seo an seachtain deireanach, no, má seachtain deireanach ach tá seachtain amháin fáilte le gach den eile, so yeah. Céad leat den sráith seo, sin rudaí in ocas ach picin rudaí suas arís ag dearú an scéal. So yeah, níl mé gurí like an plot a scéalú amach, but yeah, ní bhíonn si achasach a charbí. Smaoin si níba tábhachta aici an sin, so níl si ag díreadh istear saol fashion, mar yeah, just titin ahan rud as a chéile dí agus ach an sin nuair tagan na cairde arás hickey, bhín ahan rud a gceart agus chuann sin smuid orthaí, ní raibh smuid arbí orm le haghaidh ceithre programs, ceithre clár ach anois tá sé orm agus sásta le sin mar sprálam in smuid orm. Well, is mise an cóir teangan. Is mé chur gailgear na scriptúnaí agus go bunas chunis sin jabba tal déanamh agam ná takeíocht a thuirt go na heistearí leis an gailge más gá. Agus mar hampla le duine ná beirt tá siad ag ahrú canhaint tá cailín amháin a going Michelle atá báirt Paddy agus is corcaíoch í Michelle ach caithfidh canhaint an dhéarthar a bheith ag a character sa scéal. Guys, thank you. Sin rud is málam faoi, mthir am héin tá sé ceart go bhfuil gach canhaint le chluisteáil agus go háir canhaint an tuaisceart mar an spéise go héin a canhaint an tuaisceart. Ach sa chláir seo tá canhaint gon an áil, canhaint an tuaisceart, tá canhaint gaige chun na mara, tá gaige bhfuil lia, agus tá canhaint chorca freisin, so tá sé sin go deas. Is Steve a her Grace agus by scéal mór faoi sin. Tá go leor a tarlú i mbliana. Fiúin seachas blianta eile tá scéalta móra mílteacha. Stoig gur féidir marrá go méidir go bhfuil duine cinint bás, ach ní mbeadh anna ará go cinse ach béidir déadach sin tarlú. Bei cás cuairt i gceist, bei go leor rudaí nach bhfuil súla a tarlú, agus go leor rudaí uafásacha ach ag an am chéanna go leor grá agus splanc agus beag anín gnéas, beag anín beag, fíor beag an. Pas agam nach mála déanaí gnéas.